La petite eau va et vient sur les plis du sable, à côté des traces mouillées des oiseaux. Et puis, à nouveau, une vague recouvre tout. Et comme si rien ne s'était passé, la brume traîne sur la mousse, se fraye un passage à travers les fougères touffues. Mais dans le crépuscule, les mots sont vivants, bourgeonnent sur le souffle. Les mots naissent sans cesse, ils sont écrasés, pliés, pressés, empoisonnés, étouffés, émondés, ridiculisés. Et pourtant les mots ne meurent pas. Peut-être se cachent-ils sous les falaises, ou bien sous les nuages lourds, peut-être dans les déserts les plus lointains, ou dans les cœurs perdus.